Диаконов. Красный, спасибо. Ой. Два красных, пиши. ВФА 5:0. Победу на туше.